karawhiu haere o ngā rākau, ko ngā reo karanga e rere ana ki te tomokanga o te atawhai o te ao tūroa. Ki reira tatari ai a Kiliona Tāmati Tūpa'i, he raukura, he taura pou whakarae nō Te Whare Tū Taua o Aotearoa. Kua tino tau te mauri, kua tino tau te wairua, kua tino tau ngā piropiro i tēnei wā. Puta taua ai mātou ko, ko tōku ohu, ka hoki rawa mai kia, kia purea e ngā hau pūkerikeri o te kāinga, kia purea e ngā wai whakatere taniwha o te kāinga. He rawe, he rawe te hokinga mai. E rongo nei te, te wera pai o te aroha o te pākaiahi i tēnei wā. Nō te wā e 11 ōna pakeke, kua whāia e Tāmati Tupa'i i te ara o te whare tū taua. Tīmata ai tōna haere i raro i te maru o Pāpa Hēmi Titan, he pou waru nō te ohu tuatahi o te whare tū taua. Ko Tāmati Tupa'i te pouwaru tuatahi nā Tahupōtiki hei taura pou whakarae ki Te Waipounamu. Taua wā, tīmata au ki te whakaaro ake, ē, kāre au i te tino pirangi koke tonu ki ēnei mahi engari, ā, nā taku kaiako tonu a Pāpā Hēmi te āki kia hoatu ki Takapau te tau whai muri mai, kia whāia a Rongomaraeroa, kia whāia te pou rima, ana i reira, Whakataurite pea, pouwhā, hihi au te puta, hihi au te weka, pourima, ā, ka rongo au i te, te tino ia o te kaupapa nei, ka hihi au te kuhu. Koirā te wā mōhio ai au, ā, kei konei au, kei te mātotorutanga ahau o tēnei mea te whare tū taua, mā te aha i te koke tonu. Ko tētahi o ngā tino wawata o te whare, ka eke tētahi o Ngai Tahu. Mai i a Pāpā Hēmi Tyton, i hunuku mai a Tāmati Tupa'i ki te peka o Tautahi i raro i a Aaron Hapuku, te taura pou whakarae tuatahi o te takiwā nei. Ko tā Hapuku, koirā te whāinga kia kake tētahi uri o Kai Tahu hei taura pou whakarae. Ahakoa ko ahau te pouaru tuatahi, ko ahau te tuarua inānei, Kua eke tētahi o Ngāi Tahu ki tērā taumata. Nā reira, ka haere tonu te mahi, kei konei tonu, mā māua pea te kaupapa e kawe, engari kei roto i te whare ko ētahi ahorangi tūtawa hou, ngā, ngā taurima hou, e, mā mātou katoa te kaupapa e kawe, he whānau kotahi. Hāunga atu i tērā, ko ētahi o te peka o Waitaha i eke ki te pou rima. Ko tā Haehae Flanagan, he whāinga anō te pou ono, te pou whitu, waihoki ko te taumata tiketike o te pou waru. Koira ngā, ā, te whāinga, kia eke ki tērā o ngā taumata, te, ā, taura pou whakarae, kia piki ake tā tātou reo, tā tātou ao Māori, ā, koirā te wawata a tā tātou Tumu Whakarae. Kia ora anō ēnei tikanga i roto i a mātou. Kua roa nei e takoto ana ki te mata o te rauwhārangi, ki te mata o te pene, taihoa ake, hei te aonga ake kitea ai ēnei tū āhuatanga ki te, e mau nei ki te mata o te tangata, ki te mata o te arero, ki te mata o te rākau kairangi, ki te rākau kaipapa, nō reira, āe, koirā te whāinga, kia, kia horapa tonutia ēnei tū āhuatanga ki roto ki a tāua. Piki ake kake ake mate ara tia tia ki te Tēnei te pouwaru, tēnei te taura pou whakarae o Tahupōtiki, e rite ana kia horapa haere i ōna mātauranga ki ōna pia e hiakai nei ki te whare tū taua. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Ko te reo te take.